me. No. Keep a number. Yeah. My brother's name is Leon Chivayo. Leon Chivayo. Ko uyu ambori mukadzi wani. Chivayo uri kutaura Chivayo manyama ere? Kana kuti ndezvimwewo zvinana Chivayo vhayo. Regai mumuone. Pani one. You can drive, you know. I stay in my place in Bandagarora in Zulu. Pakata sei? Bandagarora in Zulu. Pakarorwa nezuro. Saka apa kudhakwa derere kudai. Eh? Akupa permission. Ane face. You wait, askumona. Unengadzima. Iripi phone yako? Idzima. Namba dzake unodziziwa ere? Namba dzemurume wako unodziziwa ere? Unorambwa sei? Ayana mwana na teza. Eh? Ayana mama na tete. Ayana mama na mama. Phone yako ilipita wile? Yeah, brother ngiloka. Yaloka chi? Jacket ki. Brother is. Wangochi tokarorwa nezuro wakarorwa kwani? Wakarorwa kupi we? This is a preface. My brother's name is. So how best can we assist you? My brother's name is Leon Chivayo. Leon Chivayo. Do you have any contact which you can call? Your name is what? So how best can we assist you? Yes, how best can you? My name is Leon Chivayo. My brother is Leon Chivayo, and the other one is Lincoln Chivayo. Any contact whom we can call? Any contact whom we can call? My father. Any contact? Do you know his contact by memory? He's me. No. Keep a number. Yeah, keep a number. That you phone here. The Maybach and Land Cruiser. I do squeenda. Sandy Bate. Usandi Bate. Ndati. Yeah. Zokuti mskana yakadhakwa ndezvekumama nemhuri yako. Ndati ndikuda Denny Asahi anendevu Mr. Beard. Hapana kwaziri kuenda. Hapana mna nendevu ari kundibata. Ndati ndikuda Denny Asahi nakunda imatigimu. Kana pasina kunda matigimu na Denny Asahi. Hapana kwaziri kuenda.